Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви тата Халӑх фрончӗн «Молодежка» ушкӑнӗ килӗшӳ алӑ пуснӑ. Вӑл волонтерсене хӑрушсӑрлӑх йӗркисене хӑнӑхма май парать. Уроксем кашни эрнерех иртеҫҫӗ. Волонтерсем валли виҫӗ ҫул каяллах Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче ресурс центрӗ уҫӑлнӑ. Унта тӗрлӗ инкекре, Шыв илес пулсан е пушар тухсан харпӑр хӑйне мӗнле тытмаллине, пӗрремӗш пулӑшу мӗнле кӳмеллине вӗрентеҫҫӗ. Кунта паянхи куна виҫҫӗр ҫамрӑк пӗлӗвне ӳстернӗ. Ку вӑл вӗренӳ программине кӗмест. Малашне республикӑра хӑрушсӑрлӑх енӗпе тата ытларах ӗҫ-пуҫ ирттерес тӗллевлӗ. Раҫҫей халӑх фрончӗ тата Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви килӗшӳ тунӑ. Ҫав килӗшӳ тӑрӑх волонтерсем пӗрремӗш пулӑшу пама, пӑр ҫинче инкеке лекнӗ хыҫҫӑн е транспортлӑ аварийӗнче инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшма вӗренеҫҫӗ. Ҫак вӗренӳсене ятарлӑ пӗлӳ илмен ачасем хӑйсен чӗре сӗннӗ сӗннипе килнисем ҫак вӗренӳсене килме пултараҫҫӗ, вӗренме пӗрремӗш пулӑшупа вӗренеҫҫӗ. Ҫав япала чӑнах та савӑнтарать. Тӗрлӗ вӗренӳ заведенийӗнче ӑс пухакансем икӗ кун пӗлӗвне тарӑнлатрӗҫ. Ҫӑлавҫӑсем вӗсене ӗҫри вӑрттӑнлӑхсене уҫса пачӗҫ. Хальхинче шывра путакана пулӑшма мӗнле хатӗрсем кирлине каласа пачӗҫ. Ҫамрӑксем хӑйсем те ҫӑлавҫӑ вырӑнӗнче пулса курчӗҫ. Пушар сӳнтерекенсен тумне тӑхӑнса пӑхрӗҫ. Констанция Инедеркина пулас повар. Унччен вара вӑл ҫӑлавҫӑ пулма ӗмӗтленнӗ, анчах та ҫак специальноҫпе вӗренме кӗреймен. Халӗ хӗрӗн ӗмӗчӗ кӑштах пурнӑҫланчӗ теме те юрать. Инкек пулас-тӑк ҫухалса каймастӑп, тет Констанция. Вӗрентӗҫ мӗнле тӗрӗс ҫынсене пулӑштармалла. Хӑш вӑхӑт самра шыв ҫинче пулсассӑн таки мӗнле тытса кӑлармашкӑн пулӑшмашкӑн мӗнле боевка тӑхӑннине. Ҫынсене пулӑшас килет. Ресурс центрӗн вӗренӳпе пурлӑх никӗсӗ пуян. Кунта практика занятийӗсем ирттерме питӗ меллӗ. Пулас ҫӑлавҫӑсене тимӗр касма та вӗрентрӗҫ. Хӗрачасем те, арҫын ачасем те ятарлӑ хатӗрпе ӗҫлеме хӑвӑрт хӑнӑхрӗҫ. Ҫак пӗлӳ хупӑнса ларнӑ алӑксене уҫнӑ чухне те кирлӗ пулӗ. Кун пек теорипе практика урокӗсене волонтерсемпе кашни эрнерех ирттерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Игорь Ульянов.